제 인생어 우정의 세이테 마 바보라래 서로 슈쉐 소리 다 보라 So tonight is the mixed sessions, foreigners and locals. So in my mind, something arises in my mind, an idea arises in my mind. We call that meditation as shu xie, and the breathing sound. That's, so I was talking about you, about Sonon Seado, about Te Ingu Seado, and that way is Te Ingu way. In Te Ingu centers, Te Ingu meditation centers, people has to breathe and that. So you are doing purposely this breathing. But in the original Te Ingu centers, people has to breathe like very strong. With the sound will be very loud, very strong. But here in this center, I'm not teaching exactly the same way as them. Here you are doing the breathing action, but breathing is not the majority. Breathing mind is the majority. So if you are doing that kind of breathing, it is very easy for high emotions to come out. Some people start confusing or unwilling or laziness likes to come out. Confusing, tiring, and that kind of emotions can come out. So do not take that emotion as my emotions. Whatever emotions are arising, don't care. Just concentrating on the present actions. Calmly doing the breathing actions. So you might hear somebody's breathing beside you. Maybe you will not be able to breathe like that person's. Maybe that person's breathing is very fast, and you cannot breathe fast like that person, no problem. You don't need to be synchronizing the other's breathing. You breathe as much as you can with calm mind. You are doing the breathing actions without boring, without confusing, without disappointing, without frustrating, like without any negativities you are doing. And while breathing as well, the ignorance, the wanderings, drifted minds, it can happen. But once you aware, okay, let it be. That's the habitual, the subconscious mental's nature. Let it be. It arise and passed away. Ignorance arise and passed away. Just focus back on the present actions with doing with calm mind. 还有 이리냐가 이 아나바나 감탄 뭐노 아나바나우 담멘따따 휴샤이비로 아토자마 에러 대인구 예이다마 아토다네 다봉산네라서 마호부 마호부노 에러 휴니라가 아디가 마호 휴니네 세이가 아디가 다세이네 휴니다레 เออไอ้หลอမျိုးชูရင်ဘာဖြစ်လဲဆိုရှုရှက်ရှုရှဲနဲ့ရှုတော့တချို့တွေကနှလုံးခုန်လာတော့ဘောင်းနည်းနည်းမြန်လာအဲ့လိုမြန်လာလို့ရှင်စိတ်ခံစားချက်တွေမြင့်တက်လာတယ်သူကစိတ်ပိုလျှုပ်လာတချို့ကစိတ်ညစ်လာစိတ်တက်ကြလာအဲအဲ့ဒါမျိုးတွေပေါ့နော်ဖြစ်လာတတ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီကမ္မဇယုတ်ပဲဒါလဲကိုရှုရှက်ရှုရှဲနဲ့ရှုနေတဲ့အကြောင်းကြောင့် ချိုးရတဲ့ချိုးရဆိုတဲ့ကြီးကြီးနဲ့ဟိုချိုးရကြတော့ကြီးတယ်အဲ့ဒါလည်းဖြစ်တတ်တယ်ရည်ကျင်တဲ့စိတ်ကလေးပြက်လာတာနဲ့ထိမရသိမရနဲ့မျက်နာဆက်ဖြဲဖြဲဖြစ်လာတတ်တယ်အဲ့ဒါလည်းဖြစ်တတ်တယ်နော်အဲ့တော့အဲ့လိုဘာစိတ်တွေဘလို့ဖြစ်လာဖြစ်လာအဲ့စိတ်တွေကိုယူမဆိုင်ပဲနဲ့အဲ့စိတ်တွေကိုဥပေက္ခာပြူပြီးတာယာတဲ့စိတ်ပေါ်မှာလဲခံစားနေရမှာမဟုတ်ဘူးမတာယာတဲ့စိ
ခံစားနေရမှာမဟုတ်ဘူးအဲကိုလှုပ်နေတဲ့အလုပ်ယူနေတဲ့အလုပ်ကလေးကိုအေးအေးစစ်စစ်ငြိမ်ငြိမ်သက်သက်စိတ်နဲ့လုပ်ရမှာနော်အဲ့တော့အရန်ပင်ပန်းလာတချို့တွေကြတော့လည်းမရှူနိုင်ဘူးပေါ့နော်တခါမှလည်းမရှူဘူးမောလည်းမောလာတယ်စိတ်တွေရောက်ရခတ်လာတယ်အဲ့ဒါယူဟာမရရောက်လားဆိုကြိတ်မိတ်ပြီးတော့ဆက်ရှူနေတော့စိတ်ကပို့ပို့ပြီးတော့ရောက်ရခတ်လာအဲ့ဒါဆိုရင်ရှူတာရှူနေရအလကားပဲဟောအဲတိတ်ပြီးတော့ရက်ချင်တယ်ဘလို့မှစိတ်ကိုတည်ငြိမ်အောင်ထိန်းလို့မရအောင်ဆိုရက်ခဏရက်ရက်ခွင့်ရှိတယ်ရက်ခွင့်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့မိန်ပြီးတော့မပြဲမရှူတော့ဘဲနဲ့ရံပြီးဒီလိုကြီးနေလို့တော့မဟုတ်ဘူးကိုအစဉ်ပြေသွားတယ်စိတ်ကလေးတည်ငြိမ်ငြိမ်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ပြန်ဆအေးစိတ်ဒီအလုပ်ကိုစိတ်ပါလက်ပါလုပ်ဖို့လိုတယ်စိတ်ပါလက်ပါလုပ်ဖို့အဓိကပဲနော်အဲတခါတလေကြရင်လည်းဦးစင်းကဒီမိုက်ကနေယူပြအတန်ကြားရအဲ့အတန်အတိုင်းတထက်သေးမိနိုင်တာမမိနိုင်တာလည်းအရေးမကြီးဘူးအဲ့အတိုင်းမိအောင်လိုက်ယူရမယ်လို့လည်းမဆိုလို့အဲမိနိုင်တဲ့လူကတော့အစဉ်ပို့ပြီးတော့အစဉ်ပြေနေလိမ့်မယ်မမိနိုင်တဲ့ကိစ္စမရှိဘူးမမိသူ့အလုပ်သူ့လုပ်မမိတဲ့လူတွေကြတော့ဦးစင်ကသူ့အလုပ်သူ့လုပ်လိမ့်မယ်ကိုကကိုအလုတ်ကိုလုတ်ဒီအတန်ကြီးကလာနှောက်ရှက်နေမယ်အဲအတန်ကြီးကိုမตาရဘူးရှုပ်တယ်စိတ်ရှုပ်တယ်လို့သဘောမထားပဲနဲ့ကိုအလုတ်ကိုလုတ်နေမယ်နော်အားတွေအရန်ဆိုင်ဆရာမလို့နော်ယူလာအဲတော့ခဏလေးအဲဦးစင်းယူပြမယ်နော်အရန်ကြီးအားဆိုင်ဆရာမလို့နော်ဆိုင်เสียမလို့အဲ့ကြရင်အဲ့လိုမြန်မြန်ရှူနေပြီမဲ့မပင်ပန်းမှုအရန်မပင်ပန်းမှုတချို့ကအဲ့လိုမျိုးအရန်နေအားဆိုင်တာပေါ့နော်အဲ့အကြံပင်ပန်းမယ်ခဏလေးနဲ့ပင်ပန်းသွားလိမ့်မယ်ဟောအဲ့တော့ရှူတာကအဓိကမဟုတ်နော်နှေးတာတွေမြန်တာတွေအဓိကမဟုတ်အဲ့လိုရှူရင်းနဲ့တခါလေကြတော့ဒီလိုပြောဒီနှုံထားတိုင်းဒီဇိုင်းမမတ်ရှူတိုင်းဘာဖြစ်လာတယ်လဲဆိုပြင်းပြီးတော့မှထိုင်းမိုင်းပြီးတော့အိတ်ချင်တယ်လို့လို့ဖြစ်လာတယ်နော်တရားမှရတာမကောင်းတော့ဘူးအဲ့ချိန်မျိုးဆိုနေနေလေးပို့ပြီးတော့အချိန်ကလေးတင်လိုက်ရင်စိတ်ကပြန်လန်းဆန်းလာမယ်နော် Okay so I was showing how to breathe no need to use any extra effortYou must just relaxedly breathing. Although you are breathing fast, not tiring. It should not be tiring. And let's say, if you are breathing with constant speeds, what can have happened? The mind's like to bore. The mind, the laziness, the ignorance likes to come and attach to the mind. And if you're aware your mind has dullness, your mind has boring,A little increase the rhythm, the speed, then the mind will active again. It will alert again. So, okay, so prepare your body posture to be able to practice meditation. And now, Mimi Ro Cha Shi Dea Ato Nai Me, Khanna Go Iriya Poko Pien Se Ma. And now, Bi Song Jai Ni Thi.မျက်စိပိတ်ထားပါเนาะမျက်စိဖွင့်မကြည့်ပါနဲ့စိတ်ပါပါမပါပါမျက်စိဖွင့်မကြည့်ပါနဲ့ Do not open your eye shut your eyes until it's finished Okay when you're ready to meditate close the eyesThank you.
จาเลยตะโบไม่จาบุลุนั่นเราไม่ตัวแม่ชูนี่ไล่ตาม No more thinking about liking or dislikingAnd just doing the breathing action. Awareness should be on breathing, doing, mind.ที่ก็ชูนี่แหละอลุโกเลุนี่แหละไส้กูตะดีชื่ออ่ะมาดีจริงไม่ใช่ได้ไส้เนี่ยชูนี่แหละอลุโกเลุนี่แหละโซราตีอ่ะมา Not boringly doing the breathing actionWhatever going on at the environment, doing the breathing action wholeheartedly. Be patient, ma. Bari balu pin ni bazi. Chu shai ni le lo gu. Nen nen ga ga say ni lo ni da.စစ်စစ်စိတ်နဲ့လုံနေတာ However okay or not okay no more suggesting of disappointing and doing the breathing action with calm mind However good to meditate or not good to meditate, not complaining anything and just continuing only. Continuing with calm mind.ชูเนี่ยล่ะโหใส่ညက်มาเนี่ยทีโลชูเนี่ยจนจังใส่ชุบมาเนี่ย because of this kind of breathing the mind is not confusing because of this kind of breathingThe mind is not disappointing. To get the physical stability is not difficult.The continuity of breathing isAutomatically continuing, however okay or not okay. The mental stability is the most important.
စိတ်အေးလက်အေးရှိမှုကိုမစွန့်ပါနဲ့မလျှော့ပါနဲ့မရပါနဲ့
mind. Shunira sekudaditava. Tuichunira sekudaditava. Be aware of the experiencing mind. Breathing is not the majority. The mind is the majority. Excitingly breathing or calmly breathing. Whatever going on, how the mind is experiencing. Pari balu pheni ni sai ka balu twit chong ni da le so ra tadi tha ba. Chu ni le yau tama di ga alu lu ya pi da ba.ရှုနေတဲ့စိတ်ကလေးကိုတတိထားတဲ့နံတမာတိကိုအဓိကထားရမှာ However it is the physical continuity of breathing is automatically able to continue to emphasize the mental stabilityThe continuity of mindfulness on the breathing mind. The continuity of mindfulness on the experiencing mind. However, the physical sensations going on, doing the breathing action with calm mind.Slow or fast, strong or soft is not the majority. Breathing mind is the majority. Dina Pyora, Nira Nyana Adhikamahogu. Shu Nire Seiko Tibo Adhika. Jamara Majamara Adhikamahogu.တွေ့ကြုံနေတဲ့စိတ်ကိုတတိကမိဘဝအဓိကရှုလို့ကောင်းတာရှုလို့မကောင်းတာအဓိကမဟုတ်ဘူးရှုလို့ကောင်းကောင်းမကောင်းကောင်းရှေ့ဆက်နေတဲ့စိတ်ကိုဒီဘဝအဓိက Good to breathe or not good to breathe is not the majority.To aware the continuing mind is the majority. Not to be attaching on fast breathing. Not to be rejecting on slow breathing. However, fast breathing or slow breathing are to experience only.Just to be breathing only. Shū yōng tātta shū niyāma. Nyan nyan shū rāo tuwe bīyō nē nē shū rāo pē niyāma mahobu. Shū lō kāo nāo tuwe bīyō shū lō makao nāo pē niyāma mahobu.Shū lō kāo kāo makao kāo.ရှုရှာရင်းနဲ့အေးအေးဆေးဆေးရှေ့ဆက်နေရမှာThank you.
breathing with rushing mind, not breathing with panicking mind, breathing with wholehearted mind. Say sorry ne shuni ra ma ho bu. Say pya ya khapi shuni ra ma ho bu. Nen ne ka ga ji ji na na sai ne shuni ra.Breathing for nothing, just breathing only. Ba atwa chao ma shu ni da ma hou bu. Shu yong tat tat shu ni da.Awareness on breathing only mind. Shu yong tat tat shu ni le sai ko ti ni da.Not angrily breathing. Just breathing only and knowing the emptiness of anger. ချင်နေတာကယုတ်အလုံးရှူနေရှိုက်နေတာကနံအလုံးယုတ်အလုံးယုတ်လုံးနံအလုံးနံလုံးWhatever painfulness or numbness are the physical's job, breathing is the mental's job. Let the physical do its job, just do the mental do the self job.
However, the past mind, stable or unstable, is the subconscious mind's job. To be continuing calmly is the present mind's job. သောကစိတ်တည်ငြိမ်ခဲ့တာမတည်ငြိမ်ခဲ့တာကမတိစိတ်ရဲ့အလုပ်ပစ္စုပန်အေးအေးဆေးဆေးနဲ့စိတ်နဲ့ရှူနေရမှာကတိစိတ်ရဲ့အလုပ်မိုင်းနာတွေလေးလံနေတာကရုပ်ရဲ့အလုပ်ထိုင်မိုင်းမိုင်းလေးလံလံအေးအေးဆေးဆေးစိတ်နဲ့ရှူရှိုက်နေရမှာကနာမ်ရဲ့အလုပ် The drowsiness or heaviness are the physical's job. To be breathing is the mental's job.Aware the breathing mind. With what kind of mind you are breathing? Whether with calm mind or whether with dull mind.ชูนี่ได้สิทธิ์ก็เลยโอตีอ่ะมาเอเอซีซีสิทธิ์ก็เลยเนี่ยရှူနေတာလားထိုင်းမိုင်းနေတဲ့စိတ်ကြီးနဲ့ရှူနေတာလားထိုင်းမိုင်းနေတာကရုပ်ရဲ့အလုပ်ပေါပေါပါပါစိတ်နဲ့ရှူနေရမှာကနာမ်ရဲ့အလုပ် The dullness is the physical's jobTo be breathing with light mind, free mind is the mental's job. စိတ်ရှုပ်တွဲလို့နှလုံးမသွင်းဘဲနဲ့ရှူဆိုင်နေတာပြင်းရည်တယ်လို့နှလုံးမသွင်းဘဲနဲ့ရှူဆိုင်နေတာNo more thinking about confusing and just breathing only. No more thinking about boring and just breathing only.No more thinking about difficult and just breathing only.
没洗真没洗抓出下你啦。Breathing without ambition. Breathing without unhappiness.Just continuing calmly. အစဉ်ပြေခြင်းမပြေခြင်းတွေမှာညှိတွယ်မနေဘဲနဲ့အေးအေးဆေးဆေးစိတ်နဲ့ရှေ့ဆက်နေတာ Not clinging on good or bad and just continuing with calm mind.Not clinging on okay or not okay, and just continuing with calm mind. Not clinging on like or dislike, and just continuing with calm mind.Never ever give up the calm mind. Say a la a shi mu go be do ma ma so ma ne. Allow bin jia xiong jia xiong, Allow bin na jian, say e la e shi mu go be do ma ma so ma ne. However it is painful, however it is feeling, never ever let go the calm mind.Aware the continuing mind. Are you continuing with disappointing mind or calm mind? Awareness on no disappointments.Physical is unperfect, but the mind is free from imperfections.
ြစ်စိတ်တွေကဘလောက်တလိလုတ်ခဲလုတ်ခဲနောက်စိတ်မှာစိတ်တတ်မကြပါနဲ့စိတ်မညစ်ပါနဲ့ However the front mind's attached with ignorance the next mind the present mind don't be disappointedMeditation time is over. ဒီကနေ့ညအာနာပါနကမ္မထအထုတ်ချိန်ပြည့်ပါပြီ Okay. ဦးစင်းကတော့ชูเชกรรมฐานจองโหมัดแช่ปิ่ราโหจ้าขึ้นมาเลยโยคีฤาษีอ่ะนี่พี่တော့ I want to hear the comments from the meditators about this breathing meditation just tell something about what how did you feel it how did you find it about this breathing meditationsCan you share some of your finding for a little bit like not no need to be tell me too much just a little bit what's the difference can some of you tell me okay yes please I cannot disconnect the body with the mind when doing the past breathing you cannot disconnectSo the bodily pains are more in the way than when I normally meditate. Uh-huh. Because my mind is really connected with the body because of the fast breathing, I guess. Okay. So the intentions of breathing is not like to break the connections between physical and mental, just breathing only. No intention at all.Just breathing only. So if you put some intentions to break the mind and the body connections, because of that, you are not breathing only, and then you are unable to... from other people. So would you like to share any difference or no difference? I felt like the resistance is here towards the hands when you say the movement I'm over was actually more better and better than the state for my lapbecame more important. Yeah. Okay. ဦးဇင်းတို့မြန်မာယောဂီတွေဘက်ကရောတယောက်နှစ်ယောက်လောက်မှတ်ချက်လေးချစီခြင်းပါပဲ ပြောပါ။ဒစိမ့်နေမဟုတ်ပါဘူး။ဒစိမ့်မဆန်ပါနဲ့။ဘလို့နေလဲဘာကွာလဲပင်မနဲ့ပင်မနဲ့အစင်မပြေလဲမပြေဘူးပြေလဲပြေတယ်ပေါ့ပြေပါရဲ့ရှင်ရ
나의 바이 떼로시 강한 시에 그래서 우리는 난 떼바이로 놓고 เอ้าว่าเราจะชาลุเลยเอาเปล่าๆว่าชาลุเลยนะตาทูชาเลยเอ๊ะไม่เปล่าจริงเลยนี่เปล่าเอ๊ะเปล่าๆเอ๊ะเปล่าๆเปล่าๆเอาหมายเปล่าอย่างชุบก็ตะไกเปล่าเนี่ยอะทุอะตั้งชูอ่ะอายุปิโรเนี่ยนาล่ะเปล่าๆมาเลย นาอายุวันที่ชูได้สิมาอายุย่องนี่เนาะนาได้อายุไม่ชื่อบ่นาได้อายุสิไม่ย่องบ่เอ้ยเนาะไอ้หลุมမျိုးဖြစ်จ๋าล่ะอ่าตัวก็บ่เปล่าเลยซะเนาะตัวไอ้หลุมชูโลปูนาล่ะเด้เอ้ยยุ้งแน่นั้นน่ะไม่ก้วยบ่เลยตัวก้วยโลไม่ย่องเพิ่นปูนาล่ะเด้เอ้ยเนาะ ปูนาลาเลยဆိုတော့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတော့တဘောမပေါက်သေးဘူးပေါ့เนาะဒီနီလန်းကတော့တဘောမပေါက်သေးဘူးအဲဒီရှူလို့နာလာတတိတော်မထားမိဘူးဆိုတဲ့လူတွေကကြတော့ဒီနီလန်းရဲ့အဲဒီအကျိုးကျေးဇူးတတိထားမိလာတာပေါ့เนาะအဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့အဲ့လိုဖြစ်တာလဲဆိုတော့တစ်ချိန်မှာတစ်စိတ်ပဲဖြစ်တယ် ချိန်တစ်ချိန်မှာစိတ်တစ်စိတ်ပဲဖြစ်တယ်နာတိစိတ်ဖြစ်ဖြစ်မဖြစ်ရှူတိစိတ်ဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့เนาะအဲ့တော့ရှူတိစိတ်ပဲတောင်းချောင်းဖြစ်နေတော့နာနာတော့မရှိဘူးလားဆိုရှိတယ်ဒါပေမဲ့နာတယ်နာတယ်နာတယ်ဆိုတဲ့စိတ်ကစိတ်ကအဲ့လိုမျိုးမှတ်ချက်မချနေတော့မနာဘူးဒီခန္ဓာကိုယ်နဲ့ပဲထိုင်တာပဲရှူတဲ့ချိန်လဲဒီခန္ဓာကိုယ်နဲ့ပဲထိုင်တာပဲမရှူတဲ့ချိန်လ
ပိုနာလာတယ်ဆိုတယ်လူကဒီဖြူတိစိတ်ကိုမသူကတိတ်မတိပဲနဲ့နာတိစိတ်ကိုပိုတိနေလို့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီပုံမှာအာယုံအပြည့်အဝမရောက်နိုင်ဘူးပေါ့နော်အဲစိတ်ရှုပ်တာလဲပါကောင်းပါမယ်အဲတဘောမလုတ်တက်လို့မလုတ်တက်တာလဲပါကောင်းပါမယ်အဲ့ဒါမျိုးပေါ့အဲ့ဒါမျိုးတွေဆိုရင်ဒီရှူတာကိုနှစ်နှစ်ကာကာမရှူနိုင်တော့မရှူနိုင်ရင်အဲ့နာတာပိုဆိုးလာရောအဲဒီလိုဖြစ်မယ်ပေါ့So many of the people, they give commands like while they are doing this breathing actions, they are even like forgetting the pains. Like the body is really, really free from the pains, like they felt like that. Because the mind's rate is too fast. Sensations, knowing mind is arising, you cannot know the breathing mind. If you are knowing the breathing mind, you cannot know the sensations, knowing mind. So if you are knowing the breathing mind continuous, you cannot know the sensations, knowing mind. And the mind is not creating pain, pain, pain. The mind is no more creating. That's why you don't feel pain.You don't feel, mind is the most important things, whatever is mind's creations. So if someone who really see the benefits of this kind of breathing and start noticing whatever is mind's creations, the pain is mind's creations. So, but this kind of practice is like the KG lessons. This is very, very low level lessons. So, but people like to attach on this so much. Because if they are doing this, the mind is not wandering, the mind has no ignorance, it's no painful, not aware about the pains, and then they really like to attach on this.
and you will never, you will always be in the KG, kindergarten. You will be there. So do not attach it. So I never teach this all the time, sometimes only. So to be able to aware your mind. So meditation, we are, the purpose is not like to escape from the pain. If you are breathing, you are escaping from the pain. But that is not the main purpose. So vipassana meditation, body has the nature of painfulness. So to be able to accept the painfulness in the mind, like the truth, to be able to accept the truth. And all di ni la ha de kai dan ja lo ba ne di di shu shai da le yo pyo a no di shu shai pi lo le chin na ba ne di le so tu nge dan ne tu no tu nge dan ne tu de di nge dan sa yan lwe a yan lwe lwe yo lu yan lwe da le lou chin na chen mu le lwe ni lo da le be lou chin ni lo a tu nge dan a mye dan tu nge dan me phit ni me no အဲ့တော့ချူနေမှလွတ်တယ်ဆိုမဟုတ်သေးဘူးမချူနေတဲ့အချိန်လဲအဲ့တော့ဒီတရားအားထုတ်တယ်ဝိပဿနာအားထုတ်တယ်ဆိုတာအနာအကျင်လွတ်ဖို့အားထုတ်နေရမဟုတ်ဘူးအနာအကျင်ခံနိုင်တဲ့စိတ်ရှိဖို့အားထုတ်တာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဒီခန္ဓာဟာအိုတတ်တယ်နာတတ်တယ်သိတတ်တယ်အဲ့တော့အိုခံနိုင်တဲ့စိတ်အနာခံနိုင်တဲ့စိတ်အသေးခံနိုင်တဲ့စိတ်ရှိဖို့လေ့ကျင့်နေရအနာလွတ်ဖို့မဟုတ်ဘူးဟမ်အဲ့တော့တချို့တွေကဒီနီလန်းပြလိုက်လို့ဒီနီလန်းနေနဲ့အစဉ်ပြေသွားတဲ့လူတွေဟာဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့နောက်အချိန်နေကြရင်နည်းနည်းလေးလာတာ ਨੇ အဲ့ဒါလုံးလာကြအောင်ဦးစင်းကမကြိုက်မှန်းသိရင်ခိုးပြီးတော့ခိုးပြီးအตาလေးခိုးရှူနေကြတယ်နော်အတူနေတမ်းပြန်ဆင်းကျင်နေတာအတမ်းမတက်ချင်ဘူးသူကလွယ်တာလေးဆိုရင်သူအဆင်ပြေနေတော့ဒါလေးပဲလှုပ်ချင်တယ်အဲ့လိုလူတွေအများရှိဆို I don't teach this way many times because when people start noticing the benefits of this method this wayThey know that when they are breathing, they can escape from the pain. So in the normal meditation sections, whenever there are pain, whenever there are pains arise, they will start breathing, secretly breathing. And they know I don't like people breathing this, but they are secretly breathing. And that's like you are willing to go back to Geji.All the time because the lessons are so easy so you are really happy in the easy lessons only so don't do it only when you are purposely practicing this kind of breathing meditation sections do it and in the normal meditation sections don't do itကျိုးရအခုတည်းအောင်မဖြုတ်ချင်ကြလေဒါလေးကအရသာရှိနော်ဘာကြောင့်မဖြုတ်လဲဦးစင်းရန်ဒီဒါတွယ်တတ်တယ်မျိုးตาရတဲ့ဟာအစင်ပြေတာဆိုအရန်တွယ်တာလူတွေအစင်ပြေတာလေးပဲလှုပ်ချင်ကြတာဒါတွယ်စီတယ်ဟောကဲဒီကနေ့ညတရားချိန်ကိုတော့ဒီမှာနားရအောင်အဲ့တော့ဒီကနေ့အယုံဆုံးအလူရှင်နေရတော့အခု52ကြိမ်မြောက်ဒီတရားစခန်းကိုဝင်ရောက်အားထုတ်နေတဲ့ဒီပြည်တွင်းယောဂီတွေစုပေါင်းပြီးတော့လူတန်းတာပါနေစွန်းအလူရှင်တွေကတော့ဒီ52ကြိမ်မြောက်ဒီစခန်းပေါ်မှာဝင်ရောက်အားထုတ်နေကြတဲ့နိုင်ငံသားယောဂီတွေကစုပေါင်းလူတန်းတာပါ So today we have breakfast donors lunch donors breakfast donors areThe meditators, who the local meditators who are joining this 52 times retreat, this retreat,
And the large donors are the international meditators who are joining this retreat. So we are going to share our merits, including this food donations, effort donations, keeping the moral, keeping the precepts, meditations, and that kind of good deeds. We are going to share the merits. Chano dodi. Taku di do chana asepito. Neiban chana do yizu yue. Yene yaku pilo yado. Kudo gong muro ne de gua. Yaku chain ti pilo kedemya. Dana kudo. Sauti kedemya. Tila kudo. Wamya ato kedemya. Tamata vipatana kudo. E kudo gong mu alone do e. Apobagago. Shui chong the bawa de ya ye dane. Pata tamyaro ni de gua. Tongze de bong. Chinle jago do. Wayne ya. Dukita. Dukita. Tatawa alone do ah. Amya bewe la yi. Yaku chain ti pilo kedemya. Kudo gong mu alon do e. Apo bagago. Achano do ni. Tatu tanya yashi yue. Wanya wanda. Ta du konan jabazi. Kudo anya. Anya, anya, sura muja bhagavna, tadu, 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 kudu, anya, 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 sura muja bhagavna, tadu, tadu, Anya, Anya, Yura Mujava Guna, Tadu, Tadu, Tadu. Thank you.